Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗ пирӗн ҫӗршывра хурлӑхпа асӑну кунӗ. Вӑрҫӑ витӗр тухнисемшӗн, синкерлӗ самана тӳссе ирттернӗ вӑрҫӑ ачисемшӗн вӑл пушшех те пӑлхануллӑ. СССР халӑх артисчӗ Василий Лановой паян Шупашкара ҫитнӗ-ҫитменех Ҫӗнтерӳ паркне ҫул тытрӗ. Паттӑрсене асӑнса ҫутнӑ ҫулӑм умне чечексем хучӗ. Паллӑ артист вӑрҫӑ ҫулӗсенче шкул ачи пулнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ Мускавра ӗҫленӗ. Вӑл вара тӑшман ярса илнӗ Украинӑра тӑрса юлнӑ. Ҫапла вара вӑрҫӑ тути-масине пӗчӗклех туйса илнӗ. Шупашкарта Василий Лановой унччен те пулнӑ. Халӑх артисчӗ чӑвашсен тӗп хулин паллӑ вырӑнӗсене аван астӑвать. Асӑну палӑкӗ умӗнче вара ытти совет ҫыннисем пекех паттӑрлӑх кӑтартнӑ аслӑ ӑрӑва тав тӑвать. Вӗсен хӑюлӑхне ҫамрӑк ӑру хаклама пӗлни калама ҫук пысӑк пуянлӑх тет. СССР халӑх артисчӗ ку хутӗнче пӗр кунлӑха кӑна килсе ҫитрӗ Чӑваш Ене. Тӗлпулусем, калаҫусем вара нумай пулчӗҫ. Хӑна Шупашкарӑн ҫӗнелнӗ вырӑнӗсемпе киленчӗ, наци музейӗнчи пурлӑхпа паллашрӗ. Кашни тӑрӑхӑн хӑйӗн кун-ҫулӗ. Ӑна типтерлӗн упраканни вара музей. Эсир ку ӗҫе питӗ тӑрӑшса пӗлсе тӑватӑр, пӗтӗмлетрӗ Василий Лановой Чӑваш халӑхӗн тӗп музейӗн куравне хакласа. Артиста ытларахӑшӗ офицерсем тата ытти вун-вун илемлӗ фильм тӑрӑх пӗлеҫҫӗ. 85 ҫул тултарнине пӑхмасӑр вӑл паян та театр сцени ҫине час-часах тухать. Ҫул ҫӳрени, ҫынсемпе курнӑҫни вара халӑх кун-ҫулне, ҫӗршыв пурнӑҫне лайӑхрах туйма пулӑшать тет. Театрпа кино ӑсти Шупашкарти куракансемпе пултарулӑх каҫӗнче тӗл пулчӗ. Ентешӗмӗрсем тараватлӑн хапӑл туни Василий Лановой Чӑвашра яланах кӗтнӗ хӑна пулнине кӑтартрӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев.